Bien amigos, ya estamos aquí en su programa Así Suena Veracruz y estamos muy contentos porque ya estamos aquí apareciendo en el periódico La Nestlé, que le agradecemos al señor Víctor Manuel Vázquez Gándara, que pues nos hace el favor de brindarnos un espacio para también promocionar a los grupos que se presentan en este su programa. ¿Qué te parece, Mónica? Pues me parece perfecto, Rafa, porque así pues tanto estamos en el YouTube como estamos aquí en el diario y pues es una excelente oportunidad para todos aquellos los grupos que vienen aquí a este programa, pues salir aquí en el diario y pues agradecerle aquí al señor Víctor Manuel que nos da la oportunidad de estar aquí en el diario. Claro que sí, el agradecimiento al señor Víctor Manuel Vázquez Gándara y a todo su equipo por darnos el espacio en esta edición que acaba de salir. Este periódico tiene un tiraje de 10,000 ejemplares que pues cada mes sale, y aquí vamos a estar presentando los grupos que en el mes pisen aquí este foro, y así es de que en esta ocasión estamos en la página, si me permites ahí, parece que es 19 y 20 o 20 y 21, pero es en la 19 y 20. Aquí estamos, pues aquí está la fotografía de que están saliendo los Casper, Polvazo Tropical, y por la parte de acá está la rondalla Voces del Alma y Manchados Cumbia, que estuvieron aquí en las actuaciones pasadas. Y pues aquí una reseña de los grupos que se están presentando, y pues también agradecemos a Elliot, que es el que se encarga de editar esta publicidad, y pues los invitamos a todos aquellos grupos que quieran participar aquí, pues vengan, y pues ya como se los había dicho, en los teléfonos es 2281-09-2014, el 2288-4637-22 y en nuestro correo es así suena Veracruz TV @gmail.com. Ahí nos pueden ustedes contactar si ustedes les interesa participar en su programa Así Suena Veracruz. Mónica, pues ¿qué te parece si nos vamos con los amigos que nos visitan esta tarde a la entrevista? Ok amigos, ya estamos aquí en un nuevo programa de Así Suena Veracruz, y pues le damos la bienvenida aquí a José Luis Cubillas. Mónica, bienvenida también. Rafa, buenas tardes público y buenas tardes, Cubillas. Bueno, pues en esta ocasión tenemos aquí a José Luis Cubillas, un gran cantante también que en esta tarde pues, nos visita, y queremos platicar contigo, a ver, Cubillas, cómo nace José Luis Cubillas en el ambiente artístico. Bueno, yo me inicié las labores de la música. Estaba yo en la escuela Artículo Tercero y gané un concurso de canto, y de ahí me fui con un grupo que se llamaba Martes 13 de Alto Tonga, Veracruz, precisamente, y ahí grabé el primer disco, que fue El Vendedor de Rosas y Veracruzana. Y así nació José Luis Cubillas, precisamente. Bien, pues tengo entendido que ya has trabajado aquí en Jalapa con varios grupos. Pues te conocemos, es muy conocido José Luis Cubillas aquí en Jalapa, y pues muy querido por el público también, porque pues donde quiera que lo encuentra, pues siempre lo están saludando. Y pues yo aquí nos da un gusto que estés aquí con nosotros en este programa Así Suena Veracruz, y no sin antes también hacerle la invitación a todos los grupos musicales que deseen participar aquí en su foro Así Suena Veracruz. Les vamos a dar los teléfonos para que se comuniquen con nosotros al 2281-09-2014 y el 2288-4637-22, y en nuestro correo así suena Veracruz TV así suena Veracruz TV @gmail.com. Así es de que ahí pueden contactarnos para que ustedes puedan ponerse en contacto con nosotros si ustedes quieren participar en este foro de Así Suena Veracruz. Bueno, Cubillas, ¿qué te parece si nos vamos a la música? ¿Qué tema nos vas a presentar? El primer tema es Perfume de Gardenia. Segundo tema, Todo me gusta de ti.
Son ritmos tipo bolero, lo convertimos a bolerito, el arreglo pues funciona, ojalá que les guste al público, a ustedes, y pues encantado de estar aquí. Bueno, Mónica, ¿qué te parece? Y nos vamos a la música. Perfume de gardenias tiene tu boca, bellísimos destellos de luz en tu mirar. Tu cuerpo es una rima de alegres notas, se mueven tus cabellos cual olas en el mar. Tu cuerpo es una copia de Venus, decibeles que envidian las mujeres cuando te ven pasar, y llevas en tu alma la virginal pureza. Por eso es tu belleza de un místico candor. Perfume de gardenias, mami, tiene tu boca. Perfume de gardenias, perfume del amor. So, mami. Tu cuerpo es una copia de Venus, decibeles que envidian las mujeres cuando te ven pasar, y llevas en tu alma la virginal pureza. Por eso es tu belleza de un místico candor. Perfume de gardenias, tiene tu boca. Perfume de gardenias, perfume del amor. Cantando quiero decirte
gusta de ti las cosas que me enamoran y me hacen dueño de ti. Tu frente, tus cabellos y tu rítmico andar, el dulce sortilegio de tu mirar. Me gusta todo lo tuyo, todo me gusta de ti. Y ya no cabe más adoración en mí. Me basta lo que tengo para amarte, dulce amor. Ven a mí, ven a mí, ven a mí, por Dios. Me gusta todo lo tuyo, mami. Todo me gusta de ti. Y ya no cabe más adoración en mí. Me basta lo que tengo para amar. De dulce amor, ven a mí, ven a mí, ven a mí, por Dios. Ahora viene lo bueno, mami, rico y sabroso, nene.